Moshi. Nyin ŋun sɔŋdi ma, a yi baŋ ni paɣa nya, a ni chɛrimi ka nya. A baŋ ni bala man toora, man mooshi ni bibia chanila o bibia chandi ka n nya o ka la. Man yi bi nya a ka la, n ku tooi nya ma hal. A yi zaŋ o dabisili, m mɔni la n-saɣim, ka wɔbisi n-saɣi biɛɣu ni n-saɣi vuɣili ban diri ni baŋ ni n naaya. Bimbiɛɣu bɔbili niŋmi siɣa. Mali ban gari. Pɔi ni n-chaŋ Tindansa kuɣili Moshi. N dali di chɛ ka m boli a n-dim, amaa n dim n-nya a. Moshi. Moshi. Wula ka saha shɛlikam ka a kpɛri ninsalisili ni? Wula taali bɔ ka n tum a? Mi ni zuliɔ maa di kpini ma mi, m bi biɛhiŋ li mi. Di yi di pa n dahi lali, di daa ku tum tuma ti ma. Ka saha shɛlikam n yɛn zaŋ zuli maa n-di mmaŋa, di biɛri a mi. Taali bɔ ka n lee tum a ka n dimli niŋ nyaɣisim a sani? Wula? Moshi. N bolibu bi kpa. Di lan boli ma m-beli. Moshi. Di lan boli ma, n bolibu bi kpa. N dim n-nya, di lan boli ma. Moshi. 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 Tuma n-nyɛ zaɣ bila ka n daa yoona. M mi ni n ŋɔ maa chiri ka a ti yɛn chiri a maŋa. M pa zɔŋ, a mi pa noonga. Moshi, a ni nyɛ zu shɛli a ni gbubi ŋɔ maa, pa chɛchɛ buɣim din ka saafia bala, di mi bi kpɛri kpam, ka a di yɛ kana ti kpuɣi li ba ŋmaligi ka bi chɛbisi bindana. Mm-mm. Zuli ŋɔ maa malila lana m-mali laamba. Moshi m be n niŋ a gbaliŋ nyin ti niŋ niŋ a maŋ gbaliŋ zuɣu amaa ni yɛn zaŋ shɛli ti a a yi di guli yu shɛli din shɛliya maa ka di di bi di ŋubbu naan mali anfaani ti a n-gari a yɛn ŋubi li zaɣ kahili dama di yi bi gbi ka a shee li ni a ŋubi li zaɣ kahili din wɔbira a mi yi zaŋ li sɔŋ din kpe baaji ni. M bɔri ni n taai tib shɛli a ni na ʒi ŋɔ ka taai koko shɛli a ni na ʒi ŋɔ bee a ni na ʒi ŋɔ tɔ Dagbamba ŋahiri ŋahiriya ni a bahim bimpɔŋ ka vuhi zuɣu. N yɛn yɛli a mi a nya a dɔɣiri kpɛma, a dɔɣiri kpɛma, a biɛli ka n yɛri maa, man di yɛlimi yaa yaa di tahi o ti yaannim tooni domi o ʒi ti nyee zuɣu pam. O mi ʒi ti nyee zuɣu shɛm ŋɔ maa ti yi bi bahi ti kɔŋ ka vuhi zɔhi ti bukaata shɛli ti ni bɔri maa bee tooi shɛli ti ni bɔri ni ti chaŋ maa di ku tooi chaŋ. Ti zaŋ ka yɛli n-zaŋ li sɔŋ kpɛŋ dama a shili m mini a pun ʒi kpe. N guuna, a ni ya ŋɔ tiŋgbana bi chɛli m mini a. A haŋkali ŋɔ maa zuɣu ka m bɔra ni n yi be luɣili kam ka a miri ma maa. A tiri ma la haŋkali pari shɛli ka di sɔŋdi ma. A ni nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m bee zaŋ li vuta ma ni lihi di zuɣu. To ya kan gba man gba yi ti a hankali ŋɔ a ka a deei di mali mali suhudoo. Ma, n yila samban ni ka labina. Amaa ka Tamale polo ka a yaa kpari o? Aai, n yi kpɛrila n sa nyɛ sana, ka n yɛn yɛli di tu kamata ni n chaŋ ti puhi o. Tɔ, di viɛli ŋuna, di ŋuna. Laba. N zisi mahim bila. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛli shɛm maa. O mi yɛn chaŋ shɛli polo ka chɛbisi maa di pa nyini. Ai. N zisi mahim bila pa n ʒimi m-bala. Ka n ʒi m-bala. Lɛm o ni niŋ shɛm. Yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli shɛm maa? Yɛtɔɣa bɔɣa m-bi yɛli lala. Kpɛma, ti kahi a nɛma n-zaŋ o yina chaŋ ti n-ti o ba. M ba! Bee ka a bo o ba shee? Ya o ba bee? Ya ka o ba bee? Man bi bɔri a ni yɛri shɛm maa. M ba, n na mi yɛn chaŋ luɣ shɛli polo ka bi yɛla. Ŋuni? Hal n yɛn chaŋ a kani, a di kana m ma naan yɛla ni chaŋ luɣ shɛli polo. Ŋuni? Di chaŋ zaŋ gɔŋ koli. Ba n zuɣu. A ni zaŋ o lab o ba ni nyɛ so sani. Ayi, di yɛri lala. Mami! Mami! Wai Naawuni! Papa, wala wa. Mami! To a ku a so maaya. A ku a so maaya. Laba. Di ŋɔ ka ku dindi wahala di biɛhi ayi maa A di ma ma ka na shɛm maa. Ka ŋun ŋmɛ n-ku o. Bamba. Nyini n-duɣu. A niŋ shɛm maa laafɛla. Chɛ yɛltɔɣa shɛŋa yi ni yɛri ma maa. Boli niŋ o. Ba nyini n-ku o sɔŋ maa. Ka nyin ku gbaai libo ta paɣili o ka o kpi maa, a ma maŋ zaa, nyin Mani, paɣa ŋɔ zaa hali ka nyin mani. ku nya ku a bia. Ŋun ka yɛn zaŋ Mami. yɛlli ŋɔ wuhi. Mami! Mami! Yɛlimiya ma. A na kuli yɛlima yɛltɔɣa shɛli maa di saɣi ni a yɛlima lala. Yɛlimiya ma boli ni ŋɔ din ka n yɛla. A nyɛ bi nyɔla doya maa, a nyɛ bi nyɔ doya maa. Boli ni ŋɔ nyɛ kpeeri maa, a bi nyɔ doya maa. Ka a mini o kuli ŋmɛ tabi naŋgban kpeeni a ka a ti libi ta paɣili o ka o ŋmaligi o kpi maa. O ka yɛn zaŋ yɛlli ŋɔ paai. Mami, mami. M ba ŋun niŋ yɛlli. A nyɛ yaa ti ni daa ŋun ʒiya a nyɛ ni zaŋ a yina mɔɣu kpaŋ maa ni suhupiɛlli ka n zaŋ a yina ni ti taai dom ti chaɣ ya ni yi zaŋ yina ni ti taai suhupiɛlli maa ya a gbaai gba ni a niŋ binshɛɣu shɛli maa a buɣa m-bɔŋɔ a kpee kani Dagbaŋ zaa vuli a kpee kani a ni niŋ binshɛɣu shɛli di na chi niŋ nyaba ti malila do biɛni ti ka paɣa biɛla maa a lɛbi paɣa biɛnli a niŋ binshɛɣu kam to zuɣu a niŋ binshɛɣu kam ŋɔ maa yaa n yɛn yilila yilli niŋ n maa mini daa nyɛ ni daa nyɛ dee n daa na nyɛ gawaana a bi mi laa bi yɛn yilila yilli niŋ a yaa ka a deei suhupiɛlli kpɛ ŋɔ ka ti naan paai yiŋa n maa yɛli n dɔɣi kana ni o kuli ma ni sima chɛya. M ma yɛli n dɔɣi kana ni o kuli ma ni sima chaya ka wuni du kam biri chana ka o kana ka ti kpe. Yɛn bi labi ya ni Adisa kɔna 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 Yaba aye ya yaba chinchin che ya chinchin che ya che kaman baŋ ni chinchin che ya gbuni n presi. Awuya. Aba. Yaba aye ya a ti kuma a yɛ yaŋɔ Ka kuma gari lala. a ni bɔri binshɛɣu kam nyin niŋ ma. A tiri ma suhupiɛlli pam. Tɔri tɔri N gbaai bɔrimi ni kaman n yi tum tuma ka wula ka n yɛli maa ka a nini nyam ka a tiri ma suhupiɛlli ŋɔ maa ka di chɛmi ka n kpaŋsiri mi. Nyama, lala daa pun yɛla ya ya ŋɔ tiŋgbana bi chɛli m mina. Piɛb. So ku tooi waligi m mina. Piɛb. Biɛɣu ti labi yim Biɛɣu ti labi maa. Naawuni naa barika niŋ. Kunkuna. Ka chɛ a ka a gbubi ti. Di pa nyɛ ya ŋɔ so. Tindansa kuɣili. Ban va maa maa vooi din vihi ni tuhi gbana. Ban va maa maa vooi din viha bi tuhi gbana. Tindansa kuɣili. Zom he. Kɔi. Ninchaŋ. Moshi. Ban tuhi bin biɛɣu soli. Bin va girigiri. Moshi. Ban tuhi bin biɛɣu soli. Bin va girigiri. Moshi. M ba ni daa yɛn ŋmaligi, o daa yɛlimi ni n gbuba, a gba gbubi ma. Amaa man niŋ n tariga nyini n-zaɣisi n yu a pam, amaa a yi paagi a ni yɛli m ba. Zomhe kɔi ninchaŋ. N taha. Washi ka n yi ka kana ti tum tuun shɛli a ni tum maa. Washi a ya saɣi lala man ka a yɛn ku man ka a niŋdi lala Moshi. Ti dasa kuli zomhe kɔi ninchaŋ. Bɛ maa biɛni. Bɛ maa bia. Moshi, n di yɛn kulimi ka chɛ a, amaa yi ŋmaligi ka chɛ a, a ni bahi yoli juri ni dia yɛn zaŋ a mi kuli ka m paai niŋ bia maa ka bɛ ti nya a. Dasa kuɣili zomhe kɔi ninchaŋ. Moshi bimbiɛɣu bɔbili niŋmi siɣa. Bɛ kuri lala n-ku man Moshi ka nɔbil la zaŋ kuli ti pahi. Moshi ban tuhi bimbiɛɣu soli bin va girigiri. Moshi. To, m ba Tɔɣim, n dihi tabili ni ti ni chaŋ ti kpahi nupuɣ shɛli ŋɔ maa, di ku zani soli, dama kpambi yɛligu ni ashili zuɣu ka Naawuni nam yuŋ. To di zuɣu ku mali suhudoo, mali suhudoo. O ŋum ti fabila. Oi, yɛba. Ʒinimiya. Ti suhuri ʒiya. Naa soli. Naa. Uganda yilinim ŋɔ kɔgaligu maliya, yi mi bi yɛli, yi bi yuhi ma. Ya mi ni ti mini toli. Din niŋdi sandaani ti niŋda. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa pali n-yɛli o gali tulli ni ka ti be. Buɣ noonsi maa, bɛ bi kumla yoli, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ti mi mi a zaashee ni nyɛ shɛli Dagbaŋ. Din di tu ni ti niŋ shɛm ka bɛ tooi niŋ, dabiɛm mi m-mali ti. Di malila dabiɛm, dama di bi sɔɣi ti a tuzopaɣ nya Mooshi. A mi tuzopaɣ ni nya Mooshi ŋɔ maa, ti mi ti yɛn kana ti zaŋ yɛtɔɣa ŋmaa sɔŋ a shɛm. Ka a kpuɣi li shɛm, di zuɣu m-ba n-yaba ti sariliya nimaani. Yɛlimaŋli, tindaan paɣ pola tia ni ti ku di, ti ku nyu. Ya ŋɔ vuhirigu n-kani, ka tindaan paɣ bi yihi fini. Ŋun din kul nyɛla tim ŋɔ ka o fuhira, tim ŋɔ ka o fuhira. Di zuɣu m-ba Yaba, o ni a yaannim daalibarika, dindaan kura daalibarika, a ni kul kpuɣi napɔŋ shɛli kana ŋɔ maa, faami ti bahi. Mali ti ti. Mali ti ti. A nya li mi? Ti na yoli kul chaŋmi ti ŋme nupuɣu nti ya ŋɔ tiŋgbana. N ku fuɣimi Naawuni ni nam ma shɛm, nyin chaŋ ka di gahiri gba. M ba tɔŋ gba ka di gahira. N nya nupuɣu maa ka yi ka n ti yɛn ʒini ka a paari ma la. M be n zɔn ya vi ka kahigi din pun niŋ tin ya, hal di yi kul pa ti ʒii ŋɔ ni, to amaa dahin shɛli. Moshi nyɛla n tizɔpaɣa. So mi bi mi naanzuu tom ti paai naanzu gbuŋ, dama naanzu biɛli ni yila naanzu gbuŋ ni. To dinzuɣu ŋun dabigi naanzuu ŋun yɛn yɛli di tom, o ni yɛrimi ka bɔhiri naanzu gbuŋ. Lala ka n zaŋ yɛlli ŋɔ niŋ n nuzaa ni n-tabili je ni di kpaai bahi. Ka di ti tuli yaɣi ka n labisi li niŋ n nudirigu ŋɔ ni, ka tulim maa na pahira. Ka n yɛli ya, Mm, ban mali buɣim yi zɔri di tulim, ka ba bi mi di malibu yɛla, bɛ yɛn niŋla wula? Lala zuɣu ka n zaŋ faako lahibali na ni n ti tin ya. Yi ni pun kpahi nupu shɛŋa ni yi ni na kpahiri shɛli ŋɔ, di zaa zuɣu suŋ ya ti laɣimmi n-lu yi tooni na dahin yini. Faako yɛn ti kamina ka di ŋmanila di libigiyami. Dama yi faari be yoma. Din tooi niŋ ka yinim bi mi o ni be bɔb shɛli bee yaɣ shɛli. O daa bela bumbɔn ni zuŋɔ ŋɔ yi nɛlinsi ni na. To amaa ŋmarigi yi vuɣi ka na bi paai o ni yɛn lu shɛli, suhudoo ka o ni vuɣi shɛli ŋɔ, ban kpalim la mi yɛn tabirila bɛ zuɣusuŋ, dama so bi mi o ni yɛn lu shɛli. To amaa yi zuɣusuŋ ŋmarigi ŋɔ, o be n-yɛn yoma. N-jɛba, a yɛtɔɣili ŋɔ maa di na bela zimsim ni ti ti. Dama yi yɛri ŋɔ maa, bumbɔni ŋɔ maa ni ti mi li. To amaa ninvuɣ so ŋun ʒiri bumbɔni ŋɔ maa, o daa yimi ka bi lan labina hal ni zuŋɔ. N-jɛba, n-yi ti ti. Kpamba n-laɣim ʒini ni bɛ larigi sabili, ka ban be nyaaŋa nyiŋgoya dolisira, ka ban gba mi be bɛ nyaaŋa doligirila bɛ naba zuɣu, dama bɛ zaa bɔri ni bɛ nyɛla pali maa, bɛ zaa bɔri ni bɛ nyɛla yɛlimaŋli. Yi ni mi li shɛm maa n-nyɛ li, Bumbɔni la n-daa zaŋ bumbɔni maa yi, tɔ amaa di daa ti neei bahila yɔɣu ni. Ka tarim ŋun bi chɛ o maŋ du o zuɣu n-zaŋ lɛb o dini, amaa ka lee tiri wuhi o ni dabisili kanna ka o ni ti paagi o paabu shee. Zaŋmiya suɣuri biɛɣu maa ni neei. N yɛri ya mi, yɛm pala bia ŋun yɛn zaŋ zɔŋ gbaŋ she luŋ n-nya ka yuŋ ti sabigi ka n vi n-labi ka tam di yɛla m-bi mi din yɛn gbe shɛli. Waa maa n gbubi lɛbila n-chaŋ mɔɣuni nti kuna vi lɛbili ŋɔ labi. M pala lala nira. Dagbamba yɛlimi ni nir ŋun zaŋ o bidibbil labi, ban yaai ti kuhi yuŋ kom vaŋgili. Isima, Maa yi naan nyɛla bidibiga. A nya a ni kpɛna mɔɣu ŋɔ ni kpɛri shɛli maa, a vuhim kpalim kpaa ka a zaŋ kpɛna mɔɣu ŋɔ ni. A bi mi ma, a mi ku lan baŋ, dama a ti yɛn baŋ ma, a ni baŋ ma la bumbɔŋ. Bimbiɛɣu bɔbili, Amaa man nya a ni niŋmi siɣa. N yɛn ku a mi. Pa, ka di lee nyɛla taali bo ka n tuma ka a kuri ma? Domin m bi miya, m mi ni yiɣisina m biɛhigu ni, n na ʒi n-tum ziŋ so, ka daliri din zuɣu. N yɛn ku a kur shɛli maa, n yɛn ku a mi, a mi bee n-kpi mɔɣu ŋɔ ni. N yɛn chami ka a kuli yiŋa nti boli n yuli n-ti a laamba ka ni a kpi. N ni yɛli ni a bi mi ma maa, a yi boli n yuli ti a laamba, Ban ni baŋ ma, n ti yɛn baŋ ma la yɛla nyaaŋa, dama a ku lan be a nyɛvili ni. Paɣa, Dagbaŋ kpaŋmaŋ yɛli ni bɛ yɛli ni a pahi n suɣilo ka a zaɣisi, tɔ amaa Naawuni ni ti soochi ŋuna, a mini li n-yɛn bala. A yi paai yiŋ ni a ti kpi, a yi kpi a laamba ninni ka boli n yuli, ban ni baŋ ma. To a mi bi mi yu shɛli a ni yɛn zaŋ ti a laamba ka bɛ baŋ ma, nyin buɣisim ma. A yi buɣisi ma, bɛ ni baŋ ni n nyɛ ninvuɣ so. Yi gba na be puuni n-kuri ti turi m-pa. Yɛn nya binshɛɣukam, di pa yɛn bi nya li mi. Mani, mani man toora, binshɛɣu n-kani din ni tooi nahim ma. Mani, mani man toora, mani n-tim bia m-bukaata maligu mɔɣu ni, ka a liri bia maa mɔɣu ni ni a ku o. Moshi! Moshi! Yaa yaɣiya ni a boli ma yim, ka lan pahi din ka a yɛn niŋ. Mani n-niŋ bia maa, m mi bi sɔɣimi ni a yɛn niŋ binshɛɣu nyin niŋ ma man tooi. Moshi! Ban tuhi bimbiɛɣu soli, bɛ va girigiri. M baŋ a nya ninvuɣ so ka daa yuun kɔbigi yuun pia maa nyini n-tuhiri ma maa. Dahin shɛli a kukoli ni kpe n-tibili ŋɔ ni ka m baŋ a nya ninvuɣ so. Man toora, biri kɔɣu ni o nya a. N di yɛn chɛ ka m bi kɔɣu ni ka di yi ka n kuli. Moshi! Man toora, Ban man tuhi ka a bimbiɛɣu to ka n soli, tirisi. bɛ va girigiri. Sheeji, To chama, bia maa ni kɔŋ yiŋ paabu na maa, nyin ni paai nti yɛli ti ban be yiŋa binshɛɣu din niŋ. M boli a ni na ti di din ni sɔɣisi ni fiila, din nyɛ a shi fiila. Nasara, n yɛn suhi a ka bali ma pam, ka chɛ ka a baŋ a ni nyɛ so ni mani. N bɔrimi ni m bo suhudoo ti a, ka bo toondibo ti a. N yu a pam. Di sana di daa niŋla daliri. pirimla dabiɛm zuɣu bɛ yi ti boli bingbaarigu a be bingbahira ni. Bingbaarigu mi zɔri bingbaarigu ka bimbiɛɣu zɔri bimbiɛɣu. Yiɣisima ka miri ka a pala a kum. M paɣiya mi. Moshi ni mo, amaa o ku nyaŋ. Oi! Ya ŋɔ tiŋgbani. Nya maŋa. O n yaanima zanimiya n nyaaŋa. N diya, n diya. Kpamba m ba Tɔɣim a nya ti ni paana luɣ shɛli ŋɔ maa to ni yɛliya ti ni chani shɛli man kuya yi yi doli ma ka ti birigi bela ka labina to n sa bi chɛbisi a ni n yɛn gomi ti yaannim daalibarika ni N bɔri ni Moshi baŋ ni paɣa bela o ko ka doo gba be o ko, ka Moshi kpi n-ku nyɛ ma dindahin gaŋa. N bɔri ni o baŋ ni tim ŋuna di bela puli ni. Tim bela puli ni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ Naawuni be sucheli din sa neeri ŋɔ, eh, Moshi ni baŋ o ni lɛbi tiŋgbani buni. Nulɛbili n-sa yɛn tum tuma, n sa kpahi nulɛbi m-bahi o zuɣu. Di yi bi niŋ shege nyɛ ma ba zibilim bihi ni, lala n-yɛn niŋ. Di zuɣu ni sa chaŋ kpɛm maa sani, o sa zaŋ a shili ti ma ka yɛli ma ni n kpaŋmi m maŋ pam. Laabi ta, o saya ni m maŋmaŋ di niŋ li. M maŋmaŋ yi niŋ li, Moshi yɛn kɔŋ la o nyɛvili ka tiŋ ŋɔ bipola bi so pɔi kɔŋ bɛ nyɛvili pahi o zuɣu. A jɛrigu, di zuɣu ni m bom so ka di lan niŋ li, ŋun gba nyɛ bidibiga ka ni ʒiya ŋɔ ka o niŋ li. Din mi nyɛ dini, ni ti bom ti ya maa ni ti mi ka dikpuli jina, a gba yaa bi o dabo kurili, dabo kurili be luɣ shɛli ka di dikpuli jina gbuni ka ti pili. To, man ŋɔ mi ka zuŋɔ ka di ʒiya hal ti ni yiɣisimi paai li. Di zuɣu ni bolli lala bukaata maa di booni ni bolli o ni sa wuhi ma shɛm ni bolli ka di kana di yi kana to a mi a ni niŋli bee o. A ni chaŋ ti niŋ li. Yidana, a yɛtɔɣa maa pali n-nyɛ li, m bi chihi li. Yɛlimaŋli maa, tɔha zaa ka m pun fabindi li. Sɔhi maa, a mi ʒe bɔɣibisi yɛltɔɣa n-gbuni sa chibi. Ka gbuni chibili yɛltɔɣa n-nyɛli ŋɔ din kunya ka a kuri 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 ka zaŋ pili ka tɔbu n-nyɛli tɔbu n-nyɛli guubu kari ni a ko n-chaŋla nyamnyam ni nom nyamnyam baŋ a zuɣu bee ka lahi nyɛli cham nyamnyam baŋ a zuɣu ku cham nyam ka ti bukaata mali. M bi zaɣisimi ma di To ka nyin ninkurigu dan shiri ku yɛn chani ŋ-ŋɔ ka ʒi a ku dam chaŋ ŋ-ŋɔ ni a damdi ma, a chaŋ ŋ-ŋɔ ni a damdi ma. Di zuɣu yɛlimaŋli man ni yuli napɔŋ karim ni. Ŋ-ŋɔya chɔɣinsi n-nyɛ ŋɔ maa. Ŋmankpa mi ni jɛŋgbarigi ni yi bi tiɣi o she kɔbili, ka o bi siɣiri siŋ ni a nini bi tiɣi a maŋ maa bee ka lahi nyɛli. To di zuɣu m ba tɔɣim. Naawuni zuɣu man guhi zuŋɔ dabisili maa je, man guhili je. To. Man guhili je, buɣim buŋɔ. Mani zaŋ na, mani chaŋ ti Pata pata, pata pata, pata pata, o kanga, o kangba, o kangba, o kangba. Sayayo, alizambirigu mini o paɣa doli soli. Safa shiri, kai! Eh, moshi ŋuni n-ku be, ŋuni n-ku be nuu ni. Ŋuni n-ku bɔŋɔ. O kpim maa, kpaŋ maa maŋa, kpaŋ maŋ ka di ku kpe tiŋgbani ni. Zaŋ, zaŋ na, zaŋ na. A yi ku chaŋ a yi paai la, a ni nyɛla daɣu gba, yin ku zaŋ kuri kuri. Di zaŋ a nuu kuri n-nyam daɣu kuri kuri ka pili. A yi paagi laabi ta, o kan gba ŋuna di tamli, a yi ku lahi pahi shɛli kam ni ka taali, amaa o kan gba ŋuna juɣu ka juɣu maa tooi yiɣi jɛma. Yi dara, o pu yɛma. To, bo fa, jɛma, jɛma, jɛma. Ba wula ka a niŋ shɛm maa? O niŋsim ka a niŋ maa? Di pala n zaɣisimi. Ai, ka yi. O kpɛhi ti nini yuui, ka o baŋ ni paɣa kuli benimi ka chɛ duu o. Bɛ paɣa kuli benimi ka chɛ duu o. O baŋ ni dabba gba ni kuli beni maa, dabba garila taba, bɛ siyarila paɣa. Waai! Paɣa suɣili yaa n yɛn suhi ka a zo ya ŋɔ tiŋgbani ka yɛli ma taali bole be a mini ya ŋɔ kpaŋ sunsuuni di bahi bahi ni ŋɔ shee ka che a ni lihiri neen shɛli maa a yi di chani a duŋ ni a ku bala. Saɣadi, saliŋ saa yi luna, kpari niŋdiya suhudoo. Domi o mi ni o ni birigi. M mi pa sɔɣu pam, di zuɣu m bi zɔri salinsaa. Di zuɣu niŋ suhudoo. Duŋ chɛbisi ma ŋun ʒiya ŋɔ mi bi zirisiri li n suhu bia ŋɔ puuni. Di nyɛla zaɣ yini, di pa dibaayi. Naasiki, ti ni sa gula mi yaa kana ka ti to tɔri ka ti ni ʒi guli halli a bi kanna. Ti ya maa mini ya maa di mi mirila taba. Hali man saya ya bi je gba ya ti kana ka bɛ ni saha chaŋ ya bɛ ʒiri ka ŋɔ. Ai, saha sa chaŋ ya ŋuna dama kurigi pii yin sa nyam kpe ka a naan yɛli ni ti chani maa. Man mi gba m piri bi sa pun puhi la man tuma man sa ku tumda di sa wum ma mi hali. N sa chaɣa ti bi tooi kana maa. N sayi ni yili ŋɔ nima, yi ya ŋɔ nima, yi malila shintɔni. Bɛ so chani ti gbubi yɛtɔɣ shɛli la. Bɛ sa gbubi yɛtɔɣ shɛli bee ti sa gbubi yɛtɔɣ shɛli la. Nyin so gbubi yɛtɔɣ shɛli Ka maa yɛri ka bee? yuuni ninni. Bɛ sa gbubi yɛtɔɣ shɛli la bee ti sa gbubi yɛtɔɣ Ka bɛ shɛli sa la. gbubi yɛtɔɣ shɛli dama ti zaa sa chani ka yɛli maa. So nuu bi yi, ti zaa nuu ku beni. Beni mi. Yino ni so gbubi shɛli ŋɔ m-bala. To ka m ma Moshi bini maa di kuli nyaŋ mi pam. Paɣa bɔi n-nyɛ nyin ŋuna. Yi ku kpe yili ŋɔ ni m ma Moshi, ka yi gari kpe ŋ-ŋɔ m ma Moshi ni ni wula? Paɣa bɔi lee ku nyɛ nyin ŋuna. Ai, wula? To bini maa di yi paai bini a lɛbisirila zulilan bini ti o ma ka taali n-nyɛ li. Bi je man jɛfiri man lalan da ti tarima man jɛfiri. A jɛfiri mi n-nyɛ wula? A'a, jandam pahi n-lala. A ni kul yɛri ŋɔ maa, tɔɣ di chɛ ka o ti kana nti ti ti ni yɛli li, ka ti mali ti maŋ wɔyisira. Ti paɣiya n-kirekire. Paɣasarili n-naaya ka shɛba ban yoya kpuɣi o n-turi ban gari o. Ka daɣila yi ni yɛli shɛm maa, di ni tooi paai m ma Moshi bee n-kum ya. Paɣa n-suhi o, Di chaɣiri paagi o, chɛli ti taali. Di yɛli ma Moshi. A yɛli ma Moshi, ma yɛlli ka a ti ti ma, paɣa n-suhi o, di yɛl o. Mini ka ti lee damdi lala taka damdi maa ka voori ma ni n damdi maa. Wula ka ti yɛri maa ka ʒiri ka ti bɔmbo wula n yɛlimi. Nyama m bi bɔri la ku chɛliya ma kaman yɛli bɔmbo ka daa ti nya yɛmaŋli ti ni di yɛli bee nyo a ku damdila ni mooshi ka a gari kpe ŋɔ mooshi ni ni wula bee di fiɛbi ma nyinyari wula n yɛli mi. Paɣasaribila yi zaŋ ka a yina n tɛha bi nya wumsi gboo a yuli boondi bo? Paɣa ba n yuli naa. A bi nya wumsi biɛbu to zuŋɔ ni wumsa. Nyini yɛn wumsi ma nyini ŋɔ nyini ko yɛn wumsi ma a bi mali ni Din yɛn wumsa m-bala. M bia, m bia, n suhirimi chɛli kpaŋ sa, a nyɛla sana ka n nyɛ ma yuma dinzuɣu ma moochi tindaan moochi di zuɣu chɛli kpaŋ sa. A nya a ni boli paɣa so yuli maa, n dunia Naawuni m-bala. Ka a ŋahiri nyama, m bi mi a ma. Yɛli, A ni mali o niŋgbuna, di ti niŋ ya ya maa ŋuna. Ninkura yɛliya ni bia yi pɔra hali o nyɛ bia mɔɣirigu o yɛtɔɣa timsim n-wuhiri o bilichimsi. Yaha! Ni a kpɛma yi chani zuɣusaa ka wula, ni a bi mali li tɔri saŋmarisi. Di zuɣu n yɛtɔɣa nyɛli pali, domi ni yɛli maa, a ma bi tooi labisi. Yaha! Yuŋ maa, a ni sa yɛli ma shɛm maa, o bi gbihi. Ya ŋɔ tiŋgbana ni niŋ alibarika niŋ a ni. Ya ŋɔ tiŋgbana ni sɔŋ a ni baŋ yɛlimaŋ shɛli ŋɔ maa. A nyɛla asanzani n-nyɛ bilichini. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ, ka nyɛ ninvuɣ so ŋun sa yɛn gbubi ya ŋɔ tiŋgbana sɔhibiɛɣu ni. Ka nia kam ŋun mi a yuli ŋɔ dariza n-sa yɛn labisi li ti a. M ma zaŋ ma di wahala pam n doro ŋɔ zuɣu. Wula ka a niŋ hali nti chɛ ka n nya alaafee? Padi, nindoo din yuli baŋ shɛli noli lahi bɔhiri yɛm. Yɛlimaŋli mi yi niŋ hum, di chɛbisili baŋbu. Hali man ŋun ʒiya ŋɔ gba bi mi di ni niŋ shɛm ka a ti nya alaafee. Di zuɣu mali suhudoo. Nasara, ka daɣila sɔhi biɛɣu ni, n gba sa m-pahi a dariza yuli ŋɔ puuni. A yi sa bɔra, domi man ŋun ʒiya ŋɔ pa beni maa.